Bonsoir et bienvenue à tous. Merci d'être là. Bienvenue sur notre terrasse où la musique, grâce à ces deux excellents musiciens, et la poésie vont être mises à l'honneur. Enfin, peut-être vous allez vite comprendre pourquoi. Durant ma vie entière, j'ai sans arrêt eu l'air de ne pas être qui je suis. Je me suis toujours sentie obligée de composer, de ne pas être naturelle pour me faire croire plus belle. J'ai toujours ressenti une inadéquation entre ce que je vis et ce que je suis. Je manquais d'assurance, je manquais de confiance. Je me souviens de la hantise du téléphone et de la peur de dire toujours des bêtises. Et quand je raccrochais, j'étais souvent en pleurs de ne pas avoir assez bien parlé, bien conversé. Et pour les études, c'était la solitude. Les autres, bien mieux que moi feraient, j'étais sûre de ne pas y arriver, même si tout au final, bien que je réussissais, et là, c'était normal, et puis c'était banal. Et je parle même pas du permis de conduire. J'étais tétanisée, j'étais horrifiée de ne pas pouvoir suivre la droite, et puis la gauche. Tout se mêler, s'embrouiller, et les yeux tout embués, je me sentais vraiment moche. Et puis, j'ai écrit des vers, des poésies que j'ai jamais osé à tout le monde montrer et que vite je déchirais sans même les imprimer. Maintenant, j'ai mûri et j'ai finalement appris à m'aimer un petit peu et puis à vivre bien mieux. J'ai bien conscience de toutes mes défaillances et je m'ouvre au monde. En m'épanouissant, j'aime les gens, ensemble, dans la même ronde. Je manque plus d'assurance, je manque plus de confiance. Puisque j'ai confiance, le spectacle va pouvoir avoir lieu. Avant de vous parler de la vie en vert, en rose, en gris parfois, quoi qu'il en soit, en vert et contre tout, je vais vous livrer ma pensée de ce matin, qui allait tout simplement aux animaux, ces animaux qui nous font vivre, sauf pour les végétariens, par ingestion. Je serai le steak dans ton assiette. Hier encore, je courais avec toutes mes amies les bêtes à la ferme, dans un grand pré. Et puis, les hommes sont arrivés, dans leur filet ils m'ont capturé, dans leur camion ils m'ont jeté, et comme du bétail que j'étais, ils m'ont bel et bien entassé, jusqu'à ce qu'on voit l'abattoir. Là, j'ai vite compris que le hachoir serait mon seul échappatoire. Avant d'arriver à l'aiguisoir, l'adrénaline m'a tourné le sang, et puis ce fut le noir, le néant. J'ai été découpée et déposée sur l'étal du boucher, en belle position centrale, en steak haché. J'ai été regardée, et puis tu m'as acheté, cuisiné, assaisonné, et je suis le steak dans ton assiette. Hier encore, je courais avec toutes mes amies les bêtes à la ferme, dans un grand pré. Ça y est, tu mets à la bouche. Ta langue et tes grosses dents, je touche. Je suis vite transformée en purée et d'un grand coup sec avalé. Je tombe vite dans l'estomac. Là, je côtoie tous les restes du repas, les pâtes et les topinambours. À eux, je dois me mélanger. Je bouge, je suis comme vidanger. Et je commence le long parcours du grêle et du gros intestin. Là-dedans, ça sent mauvais. Ça pue de plus en plus. Ça sent pas le lotus. Après avoir été poussé, broyé, émietté, compacté, j'arrive au bout du chemin. C'est ici la fin du voyage. Et tu me fais sortir avec rage. Et je finis dans la buvette. Et je vois le jour dans les toilettes. J'étais le steak dans ton assiette.
Hier encore, je courais avec toutes mes amies les bêtes à la ferme dans un grand pré. Pendant des heures, j'ai erré dans de longues canalisations et je vais finir en fumier pour faire pousser des plantations que mes sœurs, les vaches et les végétariens, mangeront. Depuis que tu m'as avalé, je construis ton corps. Et du plaisir ce serait si tu en voulais encore. Mais il ne faut pas abuser de friandises de carnivores. En partant du principe qu'on n'est jamais mieux servi que par soi-même, je vais commencer à nous rendre hommage, à nous tous, nous d'hier, d'aujourd'hui et de demain. À nos anges perdus, tous ces gens disparus, toutes ces âmes connues, à mon grand-père, ma grand-mère, à mon chanteur préféré, à mon acteur bien-aimé, à vous, je dédie cette ère. À nous tous aujourd'hui, à 2 pieds dans cette vie. À vous, mes filles chéries, respirons la vie, à plein nez, plein poumon, et buvons-la, lapons-la jusqu'à la lie, cette essence de la vie. À nous, anges de demain, je dédie cette mélodie. À vous en devenir, aux enfants à venir, vous qui peuplerez demain cette terre, nous remplacerez quand on sera devenus des anges. À chacun son passage. À vous, je dédie cet hommage. On fait tous partie de cette vie, éternelle, infinie. On entre tous dans cette ronde qu'on appelle la vie. De la vie et des autres n'empêche pas la mort de frapper n'importe quand, n'importe où et n'importe qui. Comme pour ce jeune homme qui avait de la musique plein la tête. C'est sûr qu'il y avait de la musique dans l'auto qui t'a percuté. Tu l'aurais trouvé fantastique, mais t'as pas eu le temps de l'écouter. La musique, c'était ta vie. L'auto t'a montré le paradis. Ce matin-là, t'étais en retard. T'avais veillé bien trop tard. Au travail, c'est sûr, on t'attendrait. Pas de temps à perdre. Fallait faire vite. Pas le temps de passer par le bord de mer. T'as foncé sur cette voie rapide et tu chantonnais sous ton casque. Un de ces beaux airs brésiliens. T'avais pas besoin de masque pour slalomer, te sentir bien. C'est sûr qu'il y avait de la musique dans l'auto qui t'a percuté. Tu l'aurais trouvé fantastique, mais t'as pas eu le temps de l'écouter. Le temps passé, t'accélérais. Tu l'avais pas vu cette auto qui elle aussi vite slalomée. T'as juste eu le temps de voir son rétro. Elle t'a fauché de plein fouet. Ta tête a percuté l'asphalte. Ton casque a été éjecté. Et puis, ta vie a défilé. C'est sûr qu'il y avait de la musique dans l'auto qui t'a percuté. Tu l'aurais trouvé fantastique. Mais t'as pas eu le temps de l'écouter. La musique, c'était ta vie. L'auto t'a montré le paradis. Peut-être au travail t'es pas arrivé, et puis t'es plus arrivé nulle part. Peut-être que dans ton éternité, les anges ont tous une guitare. La musique c'était ta vie, l'auto t'a montré le paradis. Et il existe dans les familles des personnes dont on se souviendra toujours avec amour pour leur chemin de vie difficile et leur tendresse, comme Lucienne. T'en as eu des soucis, Lucienne. T'en as connu, Lulu, des peines. T'as fait un mariage arrangé avec le fils d'un banquier. T'allais apprendre à l'aimer, puisque c'était bien obligé. Et tu l'as fait de ton mieux. Vous en étiez même heureux. Mais le pauvre homme était malade. Et à Paris, tu as dû faire des escapades où on le soignait. Mais très vite, le mal a gagné. Jeune meuf, tu t'es retrouvée. T'avais un enfant à nourrir. Et la guerre vous faisait frémir. T'en as eu des soucis, Lucienne. T'en as connu, Lulu, des peines. Mais t'as échappé au loup.
et t'as échappé au fou. C'était le début d'une trêve. Tu as rencontré l'homme de ta vie, celui conforme à tous tes rêves, celui qui t'aima pour la vie. Vous avez eu une petite fille, vous formiez une belle famille. L'histoire a recommencé à devenir compliquée quand ton grand-fils disparut, à gros sabots est revenu. Te faisant croire qu'il t'aidait, il t'a en fait déplumé. Et jusqu'au dernier centime, tu lui payais ta dîme. T'en as eu des soucis, Lucienne. T'en as connu, lui, des peines. Le plus révoltant dans l'histoire, c'est qu'à peine au reposoir, en banque, il a vidé ton compte. Et c'est pire qu'un mauvais compte. Il a bien sûr encaissé les primes qu'il t'a signées. T'en as eu des soucis, Lucienne. T'en as connu, Lulu, des peines. Maintenant que t'es au paradis, tu as finalement compris qu'au-delà de tes soucis, tournant le dos à tes ennuis, on t'aimera pour l'éternelle vie, mamie. Les familles sont un grand réservoir d'amour, et quoi de plus important que l'amour? Certains sont prêts à tout et n'importe quoi pour y accéder, y compris se rendre dans des usines à marier, des agences matrimoniales. Avec mon âge et mes amis, tous installés, en couple, mariés, la seule célibataire je suis. Alors j'ai pensé que les agences matrimoniales seraient mon salut. Dès qu'on y pénètre, ils nous encensent de leur parfum d'amour et puis de séduction. C'est sûr, la première offrande, ce sera moi, la belle Carole. Je fais semblant d'y croire un peu pour choisir sur papier aussi glacé que mon heureux élu. J'annonce le poids et la stature. Ça fait un peu marcher aux puces, mais bon, je vais en choisir deux. Le premier est d'origine russe, le second, prof de natation. Avec mon âge et mes amis, tous installés, en couple, mariés, la seule célibataire je suis. Ça y est, les rendez-vous sont ficelés. Dès que j'entre dans le café, Vladimir a un franc-parler. Mais je suis tout à fait hostile et rebelle face à ces sons gutturaux qu'il fait en se raclant la gorge. Très vite, en entendant ces mots, mon avis, faut pas que je le forge. Je suis vite sortie en solo, car l'idéal de Vladimir était de me voir cuisiner et après le repas, s'endormir. Quelle perspective de joyeuse vie. Seconde rencontre, prof de natation. Je m'attends à quelqu'un d'athlétique, un homme, une bouteille cylindrique accrochée au nez, me sourit. C'est donc ce gars-là, le sportif? Il me parle avec un air plus que chétif de ses problèmes de vie. Il me dit qu'il veut une infirmière pour soigner ses jours de malade, que le sport, c'était une autre ère maintenant. C'est son air qui en rade. Là encore, je suis vite sortie. J'ai pas la fibre médicale. Pour moi, les agences matrimoniales, c'est bel et bien fini. Elles devraient s'appeler compte capital. Avec mon âge et mes amis, tous installés, en couple, mariés, la seule célibataire, je suis. Et célibataire, je resterai pour mieux profiter de la vie. Des clients potentiels à ces agences matrimoniales sont des personnes mal dans leur peau car leur physique pose problème, car elles sont notamment trop grosses. Je suis trop grosse. Je rentre même plus dans le petit haut acheté l'an dernier dans un patio à Torremolinos. Et quand je vais dans les boutiques, je supporte plus le regard oblique, si ce n'est plutôt diabolique, de ces vendeuses qui osent me dire que cette robe me va ravir, alors qu'on voit plus mes bourrelets que la couleur de ses lacets. Qui osera prétendre qu'un 56 est très saillant et très joli? Si jamais vous me faites l'affront de me le dire, je fais de votre tête, de la purée, un gros ballon
Pourtant, combien j'en rêve d'être venue. Surtout l'été, sur la plage, en maillot, quand tout le monde est à moitié nu. Moi, je garde la serviette autour de mes deux épaules pour cacher mes chairs molles. C'est pas à moi qu'on fait la cour. Même si ça me fait battre le myocarde, c'est pas moi qu'on regarde. Quand un garçon me fait la cour, c'est sûr qu'il se moque de moi. Faut être complètement cinglé pour aimer la cellulite, les gros bourrelets, le triple menton. Et puis, avoir le ventre comme un ballon, ça fait paraître enceinte tout le temps. Mais moi, je suis pas encore d'enfant. Et puis être gros, ça fatigue. Quand je gravis un escalier, faut voir ma couleur bien rouge figue. Et arrivé au premier étage, je suis complètement en nage. Les auréoles sous les aisselles, ça n'a jamais fait top modèle. Et je parle même pas de l'odeur. Ça ferait fuir une team de footballeurs, pourtant habitués aux senteurs, avec leurs maillots trempés de sueur. Pourtant, toute ma vie durant, j'ai fait régime et traitement. Gélules, pilules et autres cachets, j'ai bien tout essayé. Ça n'a jamais vraiment marché. Si ça fonctionnait un temps, c'était pour en reprendre bien plus de kilos qui, chez le médecin et son diagramme, me font pleurer toutes les larmes de mon corps. Maintenant, je me suis bien dit que la torture était finie. Quand j'ai faim, ben je mange, et ça risque d'être sans fin. Et puis, je ferai bien l'autruche, quand je deviendrai une baudruche. Pour certains, il faut du temps avant d'être apte à recevoir l'amour, comme pour ce jeune garçon. Lorsque j'étais petit, on me disait gentil et plutôt rigolo. Puis adolescent, on me traitait toujours d'intello. C'est sûr, avec ma taille allant stagnant et mon acné à gogo, c'était facile de me prendre de haut. Le petit boutonneux à lunettes, il emballait pas les filles. Les autres garçons et leurs sornettes les charmaient bien tranquilles. Combien de soirs je me suis retrouvée là, plantée seule dans mon froc. Alors mes caresses esselées me donnaient l'illusion du toc. Mes amis étaient de papier. Avec mon beau note-bloc, j'arrivais à m'exprimer. Là, je conversais. Et puis, je suis tombée dans les filets de la première fille venue là. J'ai eu deux enfants sans l'aimer. Mais Coco, ça marche pas comme ça, les enfants. Il suffit pas de les créer. Il leur faut de l'amour, tout ça pour bien les élever. Alors, j'ai décidé de tout balayer d'un grand coup de revers du bras. Et là, je me suis encore sentie pauvre gars. Et combien de soirs encore, je me suis retrouvée seule, plantée là dans mon froc. Et mes caresses esselées me donnaient encore l'illusion du toc. J'avais toujours mes amis de papier. Là, j'arrivais encore à m'exprimer. Et puis la vie est ainsi faite. Mes boutons d'acné sont partis. Finalement, j'ai bien grandi. J'ai toujours des cheveux sur la tête. Et c'est insensé comme je ris. Les belles minettes tombent toutes dans mon puits et je les ramasse à l'épuisette. Et le soir, plus je ne m'ennuie. Combien de soirs je me suis retrouvée là avec une fille ou deux plantées là dans mon froc. Et mes caresses osées, ah non, ça c'était pas du top. Mes amis étaient toujours de papier et j'arrivais encore à m'exprimer. Et j'en suis bien là maintenant, prêt pour le grand saut, le grand amour, celui qui durera toujours. Regarde, je suis là, ouvre-moi grand les bras. Heureusement, une belle histoire d'amour peut arriver n'importe quand, n'importe où et à n'importe qui. Je t'ai rencontré un matin, sur le bord du chemin. Tu ne savais pas où aller, tu ne faisais qu'errer. Tu ne savais pas quoi faire, tu ne savais pas de quoi vivre, tu ne savais pas pourquoi vivre. Tu m'as regardé parce que j'étais là, parce que je te parlais, parce que déjà je t'aimais. Je t'aimais.
Alors tu as pris ta guitare et dans un sourire chantant, tu as joué longtemps, longtemps. Le temps s'est alors arrêté. Tu m'as regardé d'une intensité à frémir, d'une intensité à rougir, d'une intensité à pâlir, d'une tendresse à frissonner, d'une tendresse à embrasser, pour figer ce moment furtif, pour le rendre de nous captifs, pour le transformer en instant d'éternité. Depuis, tu vis à mes côtés, tu as réhabilité mon passé, mon présent, tu l'as enchanté, tu as mis des étoiles sur mon ciel, éclatantes comme du vermeil, tu as mis des couleurs sur mes jours, tu as mis sur mes nuits de l'amour. Je t'aime. Mais l'amour peut se présenter différemment selon les individus, comme ce jeune garçon qui, déjà petit, j'aimais les jeux de filles. Je trouvais les garçons trop violents, trop belliqueux. Déjà petit, je ne jouais pas au ballon. Combien de fois on m'a traité de mauviette, voire d'animal, ou même de pédale. Même le football, je n'aimais pas. C'est pas facile d'être un garçon hors norme, hors toute convention. Très vite, on se sent paria de la société. Conventionnelle, je ne suis pas. Mais en dedans, j'ai la bonté. C'était l'âge où tous les ados rêvent aux filles et à leurs pectoraux. Moi, j'étais troublée par la voix de ce garçon, très athlétique, venu tout droit d'outre-Atlantique. La fois où il a posé les yeux sur moi, et alors quand il m'a effleurée, là, j'ai basculé. Dans l'inconnu, dans l'incongru. Je me suis marginalisée. Je fais partie du monde des homos. Dans l'amour, c'est pas différent que les hétéros, où il y en a les mêmes sentiments, de peur, de joie, mais aussi de doute, d'émotion, les mêmes instants. Sans avoir de fausse compassion, être pédé, c'est pas être athée, même si on ne pourra jamais, parce que ça ne marchera jamais, faire nous-mêmes notre bébé. On a fait notre déclaration, ben oui, on est gay et on l'a toujours été. Qu'il s'agisse d'un couple hétéro ou d'un couple homo, on peut très vite se rendre compte, dès le début, que non, ce n'est pas le paradis. Pourtant, moi je croyais que la vie à deux, c'était vraiment le paradis. Mais il s'en est fallu de peu pour que je parte, que je fuis. Quand j'ai senti tes chaussures, l'odeur de pied bien affirmée, j'ai pas pu le supporter. J'aurais presque pu m'habituer, mais pas quand j'ai vu tes chemises, toutes de transpiration trempée, auréolées de toutes leurs frises. Ben non, j'ai pas pu le supporter. Moi, je croyais que la vie de couple, c'était un nid où l'amour redouble, mais je pensais pas qu'il était dit de supporter l'intimité de l'autre dans tous ses travers et non pas dans toutes ses beautés, mais plutôt dans leur envers. Éructation et flatulence font bien partie du quotidien. Et t'as très vite fréquenté l'hôtel du dos tourné. Moi, je pensais que la vie à deux, c'était vraiment le paradis. Je pensais que la vie ensemble, c'était vraiment le paradis. Mais maintenant, il me semble que si on m'avait dit que tu ronflais autant la nuit, le style de bruit qui nous pénètre, nous envahit tout en entier, eh bien, si ta mère me l'avait dit, je crois que je me serais enfuie, avant même de dire oui. Ces musiciens, faire une petite pause musicale. Non, la pause musicale ne se fait pas toute seule, donc vous restez là.
Mais la vie de couple est parfois merveilleuse et elle laisse une trace de son partage. Aussi, nous les femmes, nous nous retrouvons à faire le plus bel acte, celui de mettre au monde notre enfant. Mettre au monde un enfant est le seul événement qui m'est réellement transcendé. Mais s'est-on demandé comment la chimie des molécules opère entre un beau spermatozoïde et un ovule et sa forme toute bizarroïde? Pourquoi ne se tamponne-t-il pas sans qu'il ne s'opère vraiment rien? Ce serait alors naturel. La gamète mâle pourrait très bien tamponner la femelle sans qu'il ne se passe vraiment rien. Ce serait alors naturel. Mais non. Le premier heurt que l'accident de ces deux-là entraîne la vie. Un éminent parcours se met en place bien là. S'en suivent 9 mois d'attente où tu es déjà présente dans mon ventre, dans ma tête, et tout se modifie. Même si j'ai parfois l'air bête, tu es le centre de ma vie. J'aime regarder tes petits vêtements, préparer ton petit logement, et les yeux grands ouverts, je rêve déjà de te serrer fort dans mes bras. Ça y est, maintenant je te sens bouger, faire de belles galipettes. Et pour moi, c'est une fête, tout ce qui se passe en dedans. Et puis un jour, ça fait mal. La douleur est égale au plaisir de te faire naître. Je souffre sans y paraître, mais au final, j'explose de douleur. Je crie et je me tords, et on me dit qu'il faut encore faire un petit effort. Au bout du marathon, ça y est, tu es là, corps à corps, je t'embrasse encore et encore. Et puis tes yeux cherchent moi. C'est un moment de fusion parfaite, d'absolue harmonie. Ça, c'est bien la vraie vie. Et c'est moi qui l'ai faite. L'enfant est si grand qu'elle ne demande qu'à se renouveler. Aussi, il faut profiter de tout quand on a le bonheur de donner à son enfant un frère ou une sœur.
Maintenant, ça y est, tu as une petite sœur. Elle fait bien ton bonheur. Au début, tu as eu très peur que de tes parents le cœur ne comptabilise pas assez d'heures pour vous aimer toutes deux. Mais mon enfant, mon petit, l'amour se multiplie. Tu ne connais pas les divisions. Tout est dans l'émotion. Tout réside dans la protection. Nous, vos parents, avons le cœur assez grand pour éloger nos deux enfants, pour les y aimer tendrement, pour les y faire bien grandir, pour les y faire se construire, comme dans un bel incubateur, cocon et douce tiédeur, pour vous mettre à l'abri des loups et vous mettre à l'abri des fous, du tonnerre, des tempêtes, pour que vous préfériez la fête. Nous, vos parents, vous construisons une vie belle et dorée, afin que vous puissiez à votre tour de vos ailes vous envoler. Et ta sœur sera toujours là pour partager tes bonheurs, pour éponger tes pleurs. Et côte à côte, vous parcourrez le chemin de l'arc-en-ciel. Vous en découvrirez ses couleurs et ses merveilles. Ainsi fait, les familles à peine composées se défont. Et il se peut qu'on soit amené à dire à un père, tu as eu une première vie et tu l'as oublié. Tu as eu un jeune mariage, une femme et des enfants, et tu as tourné la page. Tu l'as fait sans aucun sentiment. Après tout, les enfants, un autre les élèvera. Ils l'appelleront même papa. Tu n'es pas indispensable puisque tu n'es pas fiable. Tu as eu une première vie et tu l'as oubliée. Prends garde aux vieux démons cachés juste derrière toi. Tu les croyais oubliés, eux s'en souviendront. Et tu t'es pas soucié sans risque de te déranger de comment ils grandissaient, comment était leur vie, s'ils avaient des amis, s'ils avaient des devoirs, s'ils dormaient tard le soir, s'ils étaient heureux, s'ils le pouvaient sans toi, ou si même dans leur jeu se cachait l'ombre de toi. Tu as eu une première vie et tu l'as oubliée. Prends garde aux vieux démons cachés juste derrière toi. Ils te rattraperont. Et regarde un peu le mal que tu as fait. Tu marchais sans émoi. Tes enfants, eux, sombraient dans l'indifférence, l'absence, à petits pas dans l'oubli, reniant l'existence de toute leur propre vie. Tu as eu une première vie et tu l'as oubliée. Un jeune mariage, une femme et des enfants et t'as tourné la page. Prends garde aux vieux démons. Tu les croyais oubliés, ils s'en souviendront. Quand on n'a qu'un repère sur deux, quand on n'a que sa mère, elle évite qu'on ne tombe. Quand on n'a qu'une seule jambe, on devient bien boiteux et le monde devient périlleux. On se construit à l'envers et on pense de travers. Prends garde aux vieux démons cachés juste derrière toi. Tu les croyais oubliés, ils te rattraperont. Regarde, c'est déjà fait, ils t'ont rattrapé. Les papas n'ont pas l'exclusivité de l'abandon familial. Une maman sait très bien faire ça aussi. Tu avais un petit de 3 ans, un bébé de 6 mois et t'as foutu le camp. Tu l'as fait sans émoi. Une vie sans maman, ça laisse des bleus au cœur. Une vie sans maman, ça laisse de la rancœur. T'es parti faire ta vie. Vie de misère et d'oubli, de bonheur et d'apparat. Un petit de 3 ans, un bébé de 6 mois, et t'as foutu le camp. T'as été esselé ou de près entouré de tous ces hommes que t'allais chercher dans leur famille. Tu montais en spirale et tu redescendais en vrille. Aimé et presque affable, haï et détestable, t'as connu l'opulence mais aussi la carence. Un petit de 3 ans, un bébé de 6 mois, et t'as foutu le camp. Je t'ai vu chef d'entreprise, mais aussi presque clocharde. T'avais sous ton emprise hommes et femmes de tous bords, où plus personne ne voulait t'écouter, te faire confiance. Vie de lumière et d'ombre, tu brilles et tu t'éteins. Un petit de 3 ans, un bébé de 6 mois, et t'as foutu le camp. Pour eux, tu as basculé dans l'oubli à tout jamais.
Et puis, indépendant des contingences familiales, la vie peut se charger de mettre des frustrations. Et aussi, certains peuvent dire le jour de leur licenciement, au bar, j'ai commencé à boire. J'ai commencé mes égarements, comme pour noyer mon désespoir. J'ai pas osé me l'avouer, j'ai pas osé l'avouer à ma famille, à mes enfants, comme une sorte de virile fierté. Les papas sont pas là tout le temps. Alors le matin, je partais. Je parcourais les rues errant. Puis un jour de grand froid, alors que tous mes membres grelottaient, je me suis vue pousser sans émoi la porte de ce vieux troquet. Un café pour la première fois m'a suffi, mais dès le lendemain, c'était déjà une bière, puis une autre. Et puis les jours suivants, je prenais un pastis, un whisky ou autre. Le jour de mon licenciement, au bar, j'ai commencé à boire. J'ai commencé mes égarements, comme pour noyer mon désespoir. Et c'est comme ça que tout a commencé. Tout a débuté par une bière, et puis ça s'est vite soldé par une vie foutue, un enfer. C'était l'enfer de la dépendance, celui qui fait devenir menteur, celle qui fait boire à outrance, sans soif, pour oublier sa peur. J'étais obligée de me cacher quand je voulais boire chez moi, mais je fus très vite démasquée. Ma femme n'était pas dupe, pas con. Mon teint était devenu terreux, mon souffle, même avec des chewing-gums, était bien devenu poisseux. J'avais de grosses cernes sous les yeux, et surtout j'étais plus cohérent. J'arrivais plus à réfléchir. J'étais même devenu violent. Ma femme ne pouvait plus subir. Le jour de mon licenciement, au bar, j'ai commencé à boire. J'ai commencé mes égarements, comme pour noyer mon désespoir. Et puis mon image m'a fait penser, un jour dans un bar, au tableau L'Absinthe de Degas. Ma femme n'était pas au tableau comme original, mais j'étais au centre de cette terrible scène, triste et pathétique à souhait. Et j'ai eu une bouffée de haine contre cet alcool qui me détruisait, contre tous ces verres que je devais boire, contre l'éclatement de mon foyer, contre cette vie que je ne voyais plus qu'en noir. Le jour de mon renoncement à l'alcool, j'ai recommencé à vivre et aussi à aimer. Je profite de mes sentiments et comme un enfant, je renais. Et parfois la vie se charge d'être profondément injuste en infligeant une maladie. Avec la vie que tu mènes et combien tu me malmènes, je ne devrais pas céder à tes retours inopinés. C'est sûr, je t'ai dans la peau. J'en perds même mes idéaux. Je cède à tes caprices et je me plie à tous tes vices. Dès le début de l'âge adulte, il a fallu que sur toi je bute. Il a fallu que sur toi je culbute. Tu viens hanter mes blanches nuits. Peu à peu, tu détruis ma vie. Tu as usé, abusé de ma naïveté, utilisé ma jeunesse, la transformer en détresse pour me faire plonger dans ton ventre, me faire glisser dans ton antre, me salir de tes obsessions, me soumettre tes perversions. C'est sûr, je t'ai dans la peau, je permets mes idéaux, je me plie à tes caprices et je cède à tous tes vices. J'en perds ma dignité laissée à ta cruauté. Et je ne peux pas me reconstruire puisque tu reviens toujours pour me nuire. Tu me laisses vivre d'heureux soirs. Je peux cultiver l'espoir. Je peux chasser les nuages noirs. Et puis, tu reviens à l'attaque, en me donnant une vraie claque. Et c'est sûr, je finirai en vrac. Ma maudite sclérose en plaques. C'est sûr que les maladies ont des répercussions sur toute une famille. Et
Un enfant d'une maman malade peut avoir ces propos. La vie n'est pas un fleuve tranquille. Je l'ai su des petites filles. J'ai eu de la chance d'être élevée dans des bras d'amour, dans une famille sans soucis financiers, dans une famille pleine d'harmonie. Mais, car il y a toujours un mais, j'ai toujours été inquiétée par maman et sa maladie. Ma douce petite maman chérie n'arrivait plus bien à marcher. Régulièrement, elle tombait. Plus d'une fois, je l'ai ramassée. C'était pesant. Je m'en sentais de la responsabilité. Et cette frayeur me rongeait. J'avais si peur pour ma maman. De son côté, elle s'en sentait de la culpabilité. Et cette frayeur la rongeait, elle avait si peur pour ses enfants. La vie n'est pas un fleuve tranquille, je l'ai su des petites filles. Contre son mal, elle se démenait, tout drapée dans sa dignité. Elle continuait à travailler, elle s'occupait bien de nous, elle peignait avec nous dans les couleurs de ses tableaux. Elle expiait tous ses mots, elle transmettait ses idéaux. J'admirais sa pugnacité, toute seule face à l'adversité, face aux remarques bêtes à pleurer. La vie n'est pas un fleuve tranquille, je l'ai su des petites filles. Maintenant, j'ai beaucoup grandi. Et puis, maman, je remercie de m'avoir permis d'affronter la vie avec des armes plus acérées. Et depuis, je profite de chaque instant. Je magnifie chaque moment. Et je crois qu'à pleines dents dans la vie. Heureusement, indépendamment de tous ces problèmes de la société, de santé, de la vie en général, tout cela se passe dans une nature, si on arrive encore à la préserver, magnifique. Ici, nous avons la mer Méditerranée et sur la côte atlantique, ils ont l'océan. L'océan sous le vent, au levant, au couchant, c'est un merveilleux spectacle, une éblouissante débâcle, nous rappelant notre condition et nos limitations. L'océan est le plus fort, décidant de la vie, de la mort, de quiconque s'affronte à lui, croyant que son esprit, déjouera la nature, gagnera sans blessure. L'océan, force des dieux, sermonne ce malheureux, mais laisse les respectueux le caresser, le dompter, y surfer et l'aimer. L'océan, sous l'entonnoir du soleil ou dans le noir, c'est un merveilleux spectacle, une éblouissante débâcle, un infranchissable obstacle. C'est l'heure des grands voyages. C'est aussi l'heure des cavalcades dans les embruns vivifiants ou des balades en amoureux au clair de lune blanc. L'heure des déclarations, des confidences d'amour, les seuls, les premiers à s'aimer à jamais. L'océan, sous la pluie, c'est un merveilleux spectacle. Même au printemps de souris, un infranchissable obstacle. Il pleure, et pas un marin ne s'aventure sous son grain, pas un bateau ne part en mer, le laissant à son tonnerre, déchiré par ses éclairs. Il grossit, se déchaîne comme pour expier sa peine. Ma vie est pareille à celle de l'océan tel quel. J'ai des jours de grand vent où tout devient transparent. J'ai des jours de pluie averse où les certitudes se bouleversent. Puis j'ai des jours de soleil où la vie m'offre ses couleurs et ses merveilles. Et lorsque la nature est le siège d'un bel amour, le mélange peut être détonnant. Ce soir, nous sommes sur la banquise. Tout près de toi, je suis assise. Nous entoure l'obscurité. Nous sommes tous les deux un peu gelés. Comme la nuit est belle, nous entoure d'étoiles un carrousel qui entame son immuable danse dans ce beau ciel noir immense. Comme nous sentons petits, perdus au creux de cette nuit, nous faisons partie intégrante de cette masse
partie intégrante de cette masse. Ce soir, nous sommes sur la banquise. Tout près de toi, je suis assise. Nous entoure l'obscurité. Nous sommes tous les deux un peu gelés. Nous pensions à notre condition quand le ciel s'éclaire de rayons. Il y a du jaune, du rouge, du vert, faisant en pleine nuit de la lumière. La lumière ondule et tournoie, le ciel s'éclaire de rayons. Est-ce que c'est la manifestation de Dieu qui enflamme les cieux? Est-ce que notre amour est si grand qu'il déchaîne les éléments pour se finir en feu d'artifice qui au-dessus de notre tête se tisse? Mais non, ça n'a rien de paranormal. C'est une aurore boréale, une aurore polaire qui en pleine nuit fait de la lumière. Ça illustre bien notre petitesse et ça nous renvoie à notre faiblesse. C'est si beau que les émotions nous débordent et une sensation d'éternité nous envahit. Ce soir, nous sommes sur la banquise. Tout près de toi, je suis assise. Nous entoure l'obscurité, nous sommes tous les deux un peu glacés. Demandez, mesdames, messieurs, pourquoi je vous ai parlé de la vie en vers. Eh bien, parce que la poésie, c'est la liberté. À quoi sert la poésie? Certains diront s'exprimer, d'autres parlent d'ouverture d'esprit, d'autres avec les mots joués. Pour beaucoup, les trois réunis. Elle écarte un bout de ciel, elle laisse s'envoler l'émotion, elle aide à déployer nos ailes, elle nous fait voir d'autres horizons. Quand la peine nous déborde, elle nous transforme en rivière. Quand le malheur nous aborde, elle nous soulage par ses vers. Baudelaire décrivait le spleen, mais aussi l'idéal. Aussi, lorsque tout va très bien, la poésie est notre aval. Celle qui sait nous enchanter, on se retrouve dans ses mots et transcrire nos idéaux. Bref, la poésie, c'est la liberté. Ce soir, c'était la première fois que sur scène, je descendais. Je l'ai fait avec émoi. Pendant des heures, on répétait le moindre pas, le moindre mot, avant d'être dans le halo. Plus les heures avançaient, plus mon estomac se nouait, plus ma gorge rétrécissait, plus mes bras, mes jambes flageolaient, avant d'être dans le halo.
Et puis, les doutes m'ont envahi. Et si je n'y arrivais pas? Si ma voix ne sortait pas? Et si je parlais faux? Et si je n'avais plus de mots? Les heures qui ont précédé la levée du rideau furent une réelle torture, une angoisse très dure, avant d'être dans le halo. Et puis les lumières sur moi se sont allumées. Alors là, j'ai oublié toute ma peur. J'ai laissé sortir tous mes mots, que rien ne m'importait, que les mots qui se succédaient. Je n'osais plus m'arrêter. Quand je l'ai enfin fait, un tonnerre d'applaudissements m'est venu en encouragement. J'étais toujours dans le halo. Et puis, les lumières se sont éteintes et mon émotion n'est pas feinte. Je la laisse s'exprimer, je la laisse sangloter. J'ai reçu tant d'amour que j'en voudrais toujours. Avec tous ces visages, chacun de vos sourires, échanger avec le public. Et cette joie est unique. Je reviendrai dans le halo. Serge à la contrebasse, Serge Ferrero à la contrebasse, Alain Bienvenu à l'accordéon. Et vous, merci beaucoup. Mais de Véronique. Mais c'était des standards de jazz, on a pioché dessus. Et les paroles sont bien de... Et voilà. Alors moi, je croyais que la vie à deux, c'était vraiment le paradis. Mais il s'en est fallu de peu pour que je parte, que je fuis. Dès que de tes chaussures, j'ai senti l'odeur de pieds bien affirmés. Le style d'odeur qui pénètre, qui envahit tout un entier. Ça n'évoque rien à personne, ça. J'aurais presque pu m'habituer. Mais pas quand j'ai vu tes chemises, toutes de transpiration trempées, auréolées de toutes leurs frises. Ben ça, non, j'ai pas pu le supporter. Moi, je pensais que la vie de couple, c'était un nid où l'amour redouble. Mais je pensais pas qu'il était dit de supporter l'intimité de l'autre dans tous ses travers, et non pas dans toutes ses beautés, mais plutôt dans leur envers. Éructation et flatulence font bien partie du quotidien. Et t'as très vite fréquenté l'hôtel du dos tourné. Moi, je pensais que la vie ensemble, c'était vraiment le paradis. Mais maintenant, il me semble que si ta mère m'avait dit que tu ronflais autant la nuit, le style de bruit qui pénètre, qui envahit tout un entier, ben si ta mère me l'avait dit, je crois que je me serais enfuie avant même de dire oui.